So akukho ukuba bitter because it's not like ngithi mina ngifuna ukubuya as a head of communication. I'm just nani benizomangala uma ngingacacisi. I think i-clarity was necessary ukuthi nibe, ngoba niyabona izinto zenzeka. Fanele ungibuze ukuthi wangabona ifeme enjani leyo exosha abantu abawu-3 in one day. Khoma ama-signature nje, signature 12 January. Ungathi ifeme le ama-labour laws akhona lelizwe, abantu bakaZulu bazofunda nithini? Yini ezoyenza ukuthi abantu bakaZulu bengaxhashazwa uma thina njengabaphathi bezwe sibhalele incwadi facilitatwa a commoner like ukhansela Thulasizwe? And I want to say it openly, I don't acknowledge Thulasizwe as a prime minister. The Zulu still don't have a prime minister in as far as I'm concerned. UThulasizwe doesn't meet none of the requirements that have been met by previous prime ministers. As soon as imali yakhe iphela, whatever he's doing, he's going to find himself in a very, very lonely road. Because you can't buy power. The power is either ikhona noma ayikho, ifana ne-fork and knife. Nawudla nje ngeke wenze magic. Nawuvula ishalofu nje ngeke uthi hhayi ngizoyi-manufacture i-fork and knife ngoba ayikho, noma uzoyenza i-magic uyifake. Nawuvula ishalofu nje kufanele ibe khona noma ayikho. And I can tell you now, akukho muntu lapha. Akukho muntu, uhanjiwe. Wawabona umuntu oqashelwe ukuzoxosha nje umuntu ukuba phela egcineni mina ngisekhaya, any position ukuba i-spokesperson is not bigger than my title as a Prince of Ongweni. Bekukulekelela lokho. Kubona is a position kuyi-honor enkulu ukubona, ngoba phela as a commoner uthola ukuthi azokwenza le nto, azomanova njengokhansela. Yena ubala ama-election, and I fear for President we-IFP because uThulasizwe is gunning for that position. Uthatha wonke ama-position, uyaconsolidate. Umntwana wayenama-positions amaningi kodwa akaze awathathe kanje.